Makler Nukusta xosh xabar. Kvadratı 5 million somǵa da jetpeytuǵın korobka jaǵdayındaǵı 130 metr kvadratlı keńshilikke keldik. Ázizler, tórtinshi etaj, bes etajlı domnıń tórtinshi etajında. Ózińiz qálegendey etip islep alıń dep turıptı. Bul Korzinka, oraylıq bazar. Mine, tórt usı zalı boladı usınday. Bul tárepte balalar, eki balalar jataqxanası hám de ata-analar jataqxanası bar. Minekey, tar emes. Laminatlar, kafeller hám de tazalıq buwını ushın vanna, jakuziları bar eken, sawǵaǵa beriledi. Ózlerińiz usta tawıp qoydırıp ala beresizler. Bul sanuzeli, bokovoy emes. Asxanası júdá keń, shay iship awqatlanıp otırıw ushın da bul jerde ugolok qoyıp orın bar. Bul jerde artıqmash zatlar turadı, úydiń qoymaxanası, kishi skladı dep aytıladı. Úydiń aldınǵı tárepinde mashina qoyıw ornı bar. Airfelldan dvuxkonturnıy kotyol qoyılǵan. Toǵı, santexnikası, hámmesi saz, jaqsı, zor. 130 metr kvadratlı usı kvartiraǵa 645 million som aytılıp atırıptı, yaǵnıy 1 metr kvadratı 5 million somǵa da jetpeydi. Kvartiranı satıp alıw ushın qaysı nomerge? 91 kodı menen 387 00 01 degen sup-sulıw nomerge zvonok etseńizler boladı. Chernovoylar házir 6 millionlar átirapında ketti. Bul bazardıń aldında 5 millionǵa da jetpey atırıptı. Qosımshasına kafeller, santexnika buyımları bar eken. Tap-taza paketley turǵan sizge sawǵa. Makler Nukus kanalın baqlap barıwda dawam etiń. Usınday siz kútken-kútpegen usınıslar menen aldıńızdan shıǵa beremiz. Keyingi video postlarda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.